It is krekt efkes oars. Je nimme net de boat fan Harns nei Skylge, mar fan Manhattan nei Governors Island. It is sneon 13 septimber. Dizze earste dagen rinne de Amerikanen noch net echt waarm foar in teaterfestival The Dutch Way. Mar it wie ek striemin waar. Juster is it festival sels ôfblaasd fanwege in heale stoarm. No komt alles krekt sa'n bytsje wer op gong. Sa'n lokaasjeteaterfestival is folslein nij foar de Amerikanen. Joop Mulder hat him dan ek de blierren op 'e tonge praat om it allegear foar elkoar te krijen. Locatietheater is voor hun sowieso een begrip wat ze helemaal niks van snappen. Want dat heb ik wel gemerkt met de manier waarop ik hier alles neer moest zetten. En zoals een Boulevard of Broken Dreams functioneert, dat is voor hun ook heel erg nieuw, heel erg apart, heel erg anders. En uh, ja, daar moeten ze aan wennen. Dus, uh, dat, dat, maar dat maakt het ook alweer, het is een uitdaging. Het is heel spannend. We hebben deze winter echt veel reclame gemaakt. Ik heb lezingen gegeven op de universiteiten over de, het gebruik van de publieke ruimtes. Ik heb heel veel theaters benaderd om hun te gebruiken als co-presenter, zoals het dan hier heet. Dat, ze, dat ik hun vaste klanten kon benaderen, zodat we zoveel mogelijk mensen benaderd hebben via e-mails, via andere zaken. En uh, hopen eigenlijk dat mensen daardoor geprikkeld zijn en hier naartoe komen. De foarstelling Lân fan Sytse Pruiksma en Herman Zielstra is de grutte Fryske act yn New York. En se krije der hjir in dream fan in dekôr by kado. We kwamen erachter dat juist dat het hier sa grut is en wat ik doch, sis mar, dat dat uh, hiel goed um, dat schurende fan sa'n stêd en it ferhaal wat ik fertelle wol mei lânskippen en hoe't ik dêrnei sjoch, dat wurket hiel goed, merkte we juster. Juster hiene we in try-out. En dan fielt dat hiel goed. Dat, as je hjir foar it earst komst, dan bist hielendal overdonderd. Dus seiden ik fan dat liket wol in bytsje it Knineilân yn de Fluezen, allinnich dan wat grutter, al dy om Yn de ferlitten huzen fan hege marineoffisieren binne eksposysjes te sjen fan Nederlânske en Amerikaanske keunstners. Hjirre op Colonel's Row moetsje ik Sytse wer. Dêr hawwe we Sytse. Hoe is it? Hoi, ja, goed. Moai. Mei dy? Goed. No, ja. juster wie it net sa bêst natuerlik. De juster wie min waar. It hiele festival is ôfblaasd. En uh, ja, wynkracht wie it 7, 8 of sa ook. In soad rein. Dat, uh, wy binne mar uh, Manhattan even yn west. Dat wie goed. Wol lekker ite. Ja. Ja, mar it is nochal primityf hjir, hè? Uh, nee, it is, ja, nee, ja, primityf is it ferkearde wurd. It is natuerlik it is in festival. En dus asto, dan moatst net, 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 uh, we sliepe gau yn tintsjes, we sliepe net yn hotels. En dat is prima, dat is goed. Dat heart derby. Ja. Dit liket my dan hiel. Uh, om, om je eigen tintje te finen. Helemaal dat je nachts miskien. Ik ha hiel maklik. Ik ha de fyfde fan achteren. De fyfde fan achteren, ja. ja. En flak by it toilet. Dus je, je by ferkeard twa wiken yn. Ja. Gewoan in koepeltintsje. Prima, Dat is toch wol hiel beskeiden foar in wereldartyst. Ah joh, hâld op. It is ûnsin. It is toch hartstikke leuk, man. Oars kin sa'n festival ek hielendal net. Moatst ris sjen, ast hjir, as dit is in kompleet hotel watst hjir, watst dit, dit uh, leverje moatst. Dan bist, dan bist, dan bist twa, wat, dan bist 2 ton fierder miskien oan, oan hotelkosten. Dat kin natuerlik noait yn sa'n festival. En wy sitte lekker yn in hotel. Dat is hiel fijn. Helemaal omdat it in stik waar is as juster. Dat uh, liket my toch wol heftich. Ik ha altyd wol sayts as je dan uh, je binne hjir in pear dagen en je moatte prestearje. Is it toch wol goed om yn ieder gefal goed sliepe te kinnen. Nynke Laverman is útnûge troch de provinsje om te sjongen op de Frisian Day. Dy hawwe krekt in oar budzjet. Ja, Joop hat ús frege om foar dit wykein echt. Wy ha moarn leau ik noch wol optreden. Uh, en dat stiet natuerlik wat los fan de Friese Dei, dus dan hoopje ik noch dat der wat New Yorkers komme te sjen. Dat is natuerlik wol leuk om te sjen wat sy derfan fine. Sytse stiet mei Lân op de súdlikste punt fan it eilân. It is ien fan de moaiste plakjes hjir sa. Dan hast, no ja, it is dêr, dan hast de skyline Manhattan giet oer yn de skermen. New Jersey, komt dan de ferry langs fan Staten Island nei Manhattan. En dêr is it frijheidsbyld en dit is it. Hjir sitte de minsken, 350 jong. De learlingen fan Petrides High School en de Simon Vestdijk út Harns stean foar de stekken te wachtsjen, wylst de delegaasje fan de provinsje op eigen wize de moed deryn hâldt. Ja, dit is echt Oerol, hè? Ja. Als er iets Oerol is, dan is het nu. Ik kom niet meer over. Ja, rein. Rein, ja. I don't know what it's about, so hope I think it'll be cool though. Oh, I don't know what to expect, but there's a guy with drums and there's like gong sounds, like that sound. I've never been to a movie outside a lawn chair, so it should be a good time. It is in wûndere erfaring om te sjen hoe't Sytses komposysje de Fryske greidefûgels pleatst yn de skyline fan Manhattan. Toen ik met mijn lân bezig wie, 2 jaar geleden al, toen hie ik de pjeltsjes van de Westhoek, van de pier van de Westhoek in het water, die hie ik helemaal in mijn werkkamer. En toen kreeg ik een brief van de bank en die hier de bovenste kop van de brief wie de skyline van Manhattan. Die heb ik eruit geknipt en die heb ik eronder geplakt. En die heb ik op muziek zetten toen. En toen belde Joop Mulder dus mij van, hey, was ik naar New York? Toen dacht ik, goh, dat is wel heel leuk. Dat is heel toevallig. Wat we nou niet hebben op deze locatie is dat we een timelapse maken, een filmpje. Dat is een fototoestel, maakt het om de 20 seconden een foto. En als dat versneld uitdraait, dan komt er een film uit. En dat is 20 seconden filmpje geworden en die hebben we nou in de film geplaatst. En daar maak ik naar muziek bij. En krekt op dat moment, midden in de voorstelling, stappen de squalklassen op. Tell me why you're leaving. We have to catch the ferry right now. Yeah, to go back. To You go couldn't back stay any home. longer. No, we have to catch the ferry. But it was really cool. What you thought of the show? Oh, I thought it was really different, and I thought it was pretty cool that he was able to make all those bird calls with his hands. That was neat. Nou, ik vond er niet zoveel aan. Nee? Nee. Waarom niet? Ja, die loopt hier. Ik vond het ja, ik vond het een beetje saai, dat was een beetje eentonig. Sytse wie zo concentreerd, die had hem tijdens het spelen net steurt onder botte interruptie van de jongerein. Maar goh, ja, nee, ja. Ik ben voor tevreden. Ja, het is helemaal mooi, het klopt. En de onrust in het begin met het publiek, het betieren hier zo. Maar uiteindelijk blijven we goed komen. Het is zo. De tweede periode, deze oude dagen, blikt het festival maai terug een goed stuk in de New York Times, gelukkig goed te rennen en speelt het Sytse Pruiksma voor een grut en enthousiast publiek.